Uanga qamusioq. Kisianni sanavoq. Sumut atugassaq? Atortussaq. Nappassassat, una ammalortunngortinniaruk. Ui, suu. Kun. Inna. Utoq. Sumut atugassaq? Qapiarluni. Immaqa assigiaqullugu. Kia pissaa? Anaanamut. Assigiinngitsorpaalunnik suliaqarpa. Massakkut uku ikiulaarallarpakka taava taavi ikiulaassavara aamma, suli meeraagami taanna iluamik pisinnaannapussaaq ukua, iluarsaatissavagut. Qamutaq. Kia pissaa? Uanga. Sumut atorneqartarami? Puisinut. Suli naammassinnguaq. Aa, suna amigaatigiva? Naparialerpoq. Taava uaniittulerpoq, tassannguatsiarpoq taava naammassissaaq.